Tallinna välisilmes on nii mõndagi muutunud aegade vältel, kuid üldilmelt linna tuumikosa on jäänud samaks. Toompea linnus, Pika Hermanni torniga 13. sajandist, kirikuid, praeguda, keskaegseid kindlustusi, hansaaegsed kivimajad, kõrgete viiludega punased katused ja paljugi muud. Kuid palju on ka kadunud üsna märkamatult. Kas mäletame veel kesklinnas Harju ja Kuninga tänaval asetsenud telefoniposte? Või taolisi kuure müürivahes? Eks seegi koht ole nagu võõras, kuigi pärit kesklinnast, Vanaturu kael. Ja see Tartu maarte algus. Jõgi Tallinnas pole võimalik, kuid siiski see ju kadunud härjab pea. Mis koht see? Nüüd tunneme, see ju turg, mis kunagi nii välja nägi. Kuid munakivi turu välja kasvalteeriti, kadusid ka laudputkad ja nüüd näeb see välja hoopis teisiti. Suurkarja ja Pärnu maante nurk ja mitte väga ammu, veel 6-7 aasta eest. Nüüd siin asemel moodsad mitmekordsed majad, äriruumide ja elukorteritega. Vene turg, mille keskel väikene kabel. Nüüd kõik kadunud ja asemel Viru väljak. Peetri plats. Veel näha Peeter esimese mälestus Sambalus. Neidki majad ja maja asemed on samast kohast. See kõik on muutunud põhjalikult. Peetri platsist on saanud avar vabadusväljak, hotelli, Gloria palasi kinuhoonet ja ehka maja. Ka see on pärit vabadusväljakult, kuid nüüd asub siin kohal kunstihoone ja Tallinna majaomanike pangahoone. Suur roosikrantsi. See kõik on kadunud, samuti kui tänava nimigi. Siin asemel leiame arhitektuurselt kaunid ehitused Pärnu maante ja Roosikrantsi nurgal. Pärnu maante ja väike Roosikrantsi. Siin koristatakse ja ehitatakse ja varsti näevad niidki tänavad sootu teisiti välja. Thank you.
Hariduse tänav. Ja Tõnis Mägi. Ka need puumajad on kadunud. Jaasamel on moodne haigekassa haiglahoone. Kust pärit see? Vanagraamitur ja taamal paks Margareeta. See kõik on kadunud. Ja asemel on kaunis rannavärava mägi ja puiestik. Needki plangud asusid kesklinnas piirates näituse väljakut. Ka need on kadunud. Näituse väljak on läinud omale uue ja avara koha ning asendunud ja muutub ikka veel edasi Tallinna ilme. Eriti palju ilu on juurde tulnud viimaseid aastaid, kus on enam tähelepanu pööratud linna süstemaatilisele väljaarendamisele ja korraldamisele.